Nyob rau ib lub nyuag zos ces txawm muaj ob tug kwv tij ntsuag niam txiv tuag ntxov ntxov lawm. Tus tij laug kuj yog tus hlob hlob, tus kwv kuj yog tus kwv ntxawg, muaj li 8 xyoo 9 xyoos ntawd xwb. Ces tus tij laug yuav poj niam los ces txawm cia li tsis hlub tus kwv. Niaj hnub muab tus kwv ntiab mus pw tom teb zov qaib zov npua, mus ua liaj ua teb. Ces niam thiab txiv tseg tau ib rab taus thiab ib rab txuas rau tus kwv tau tsim noob neej. Peb Hmoob thaum ub kev khwv noj khwv haus ces nyob rau nruab liaj nruab teb. Kev mus khwv noj khwv haus ces yuav tau siv rab taus rab txuas mus luaj teb ntov ntoo thiaj li tau noj tau haus xwb. Yog li no niam thiab txiv thiaj li tseg tau ib rab taus ib rab txuas rau tus kwv ntxawg. Ces niam tij thiab tij laug tsis hlub tus kwv ntxawg, niaj hnub muab tus kwv ntxawg ntiab mus pw tom teb zov qaib zov npua ua liaj ua teb, tsheej ob peb hmo mam li los tsev ib zaug, los yog ob peb hnub niam tij thiab tij laug mam li mus xauj ib nyuag chim ces rov qab los xwb. Yog li no pheej cia tus kwv mus ua liaj ua teb, mus pw tom teb zov qaib zov npua. Ces tus kwv txawm mob mob tau ob peb hnub, ces niam tij thiab tij laug thiaj li mus saib. Ces tus kwv mob mob ces ua ib qho nyuag kua dis rau tus kwv noj xwb, twb tsis paub muab tshuaj dab tsi rau, thiab twb tsis coj tus kwv los tom tsev li. Ces ob tug niam tij thiab tij laug rov qab los tsev lawm lauj. Ces tau ob peb hnub, nkawd rov qab mus txog ua cas tus kwv tuag lawm. Ces tsis pom qab yuav muab ua li cas, ces cia li muab khawb ib lub nyuag qhov tsis deb ntawm daim teb ntawd ces muab tus kwv faus rau ntawd. Ces thiaj li muab tus kwv rab taus thiab rab txuas nqa los tsev lawm. Ces nyob nyob tom qab no, Ntxoov Yias txawm taug kev mus kho teb kho chaw, mus muab kev pab rau neeg zej zog ib qho rau ib qho, ib lub zos rau ib lub zos. Ces Ntxoov Yias txawm mus txog rau ntawm daim teb ntawd muaj ib lub tsev teb kuj tseem zoo so thiab. Ces tsaus ntuj lawm lauj, ces Ntxoov Yias txawm kho chaw pw rau ntawm lub tsev teb ntawd. Mas peb Hmoob tsis hais ua teb los yog ua zej ua zos, peb Hmoob yeej nyiam ua rau ntawm tej qhov chaw kom muaj tej kwj deg kwj ha nyob nram tej, es tau mus nqa dej los haus kom tsis txhob deb deb tej ntawd. Yog li ntawd txawm ho muaj ib tug nyuag kwj deg nyob ib puag nram qab teb tsis deb ntawd, ces Ntxoov Yias txawm kho chaw pw hmo ntawd. Ces ua cas ib ntsis noj hmo tag nrho, suab ntsiag zog, ces txawm hnov ib lub suab quaj puag nram qab teb, txawm quaj quaj hu hais tias, Taub txuab, taub txuab, taub txuab. Ces Ntxoov Yias mloog mloog, ua cas lub suab no twb tsaus ntuj lawm, yog tus kab tus noog los yog tus dab tsi quaj pheej hu li ntawd ne? Zoo nkaus li nws nrhiav nws rab taus thiab nrhiav nws rab txuas sub lawm. Ces Ntxoov Yias txawm mloog mloog ua cas quaj los ze zus ze zus ntawm daim teb ib ncig ntawm lub tsev teb ntawd. Ces nws yeej hais meej meej ntag, Taub txuab, taub txuab. Ces Ntxoov Yias thiaj li xav zoj tias, Ab, ntshe lam muaj leej twg tau ploj tau tuag ntawm tej no es nws los nrhiav nws rab taus rab txuas los ua cas. Ces Ntxoov Yias thiaj li muab kiag ib qho nyuag mov coj mus laig kiag ntawm tog tsev ntawd, hais rau nws hais tias, Me tub los yog me ntxhais, tus kwv tus tij, koj yog leej twg es koj los nrhiav koj rab taus rab txuas los yog koj los nrhiav koj tej txheeb tej ze, los yog koj los nrhiav koj tus kwv tus tij tus niam tus txiv, es kuv yog neeg dhau kev xwb, kuv tsis paub lawv, kuv tsis txheeb lawv nawb. Muab qhov mov no rau koj noj, yog koj tshaib plab koj tau los noj. Es kuv tsis paub koj tej txheeb tej ze, tsis paub koj niam koj txiv, tsis paub koj tej kwv tej tij. Yog li kuv tuaj mus dhau kev, kuv los so ntawm qhov chaw no xwb, es yog koj tshaib tshaib nqhis nqhis, koj ho los noj. Ces nws hais li ntawd tag ces ua cas lub suab ntawd txawm cia li ntsiag li ntawd ib hmos tsis quaj li lawm. Ces tag kis sawv ntxov ces Ntxoov Yias thiaj li taug kev hla ntawm lawv daim teb ntawd rov qab mus ntxiv. Ces Ntxoov Yias txawm mus mus, nws ho mus ntsib ob tug niam txiv, ua cas zoo nkaus li ob tug niam txiv ntawd tab tom taug kev tuaj. Tus niam ev ib lub kawm, ev ib rab hlau rau hauv, ho tus txiv ev ib rab khib thiab nqa ib rab taus. Ces ua cas ob tug niam txiv ntawd pheej sib sib ceg taug kev tuaj mus, ib tug ua ntej ib tug ua qab, sib nrug deb li ob peb dag ntawd. Ces thaum Ntxoov Yias mus txog ntua ntawd ces Ntxoov Yias thiaj li nug hais tias, Ua cas neb ob tug niam txiv no, yog neb mus ua liaj ua teb los yog neb mus saib kwv saib tij saib neej saib tsav, ua cas zoo nkaus li ib leeg yuav mus nrug deb ob peb dag ntawm ib leeg, es neb muaj kev sib cav sib ceg sib chim dab tsi ua cas neb tsis muaj kev zoo siab li? Ces tus txiv thiaj li hais rau Ntxoov Yias hais tias, Ob, txiv hlob, kuv tus poj niam no, kuv mus zij nws los yuav xwb, es twb ua tshoob tag tau ob peb hnub no los nws yeej tsis zoo siab li. Wb yuav mus ib txoj kev twg los wb yeej sib cav sib ceg taug kev mus xwb. tsis paub xyov wb lub neej tseem yuav zoo li cas lawm yav tom ntej. Ces Ntxoov Yias thiaj li hais rau tus poj niam ntawd hais tias, Me nyab, qhia rau koj hais tias koj tus txiv yeej hlub koj kawg, vim yog peb txoj kev khwv noj khwv haus tsis muaj caij muaj nyoog mus nrhiav poj niam, tsis muaj caij muaj nyoog mus tham hluas nkauj. Yog li no nws txawm tuaj zij koj ntawm koj tus hluas nraug lawm los nws yeej hlub koj, nws thiaj tuaj zij koj. Yog hais tias koj tus hluas nraug yuav yuav koj tiag, neb sib tham tau ntev npaum li cas los lawm, nws yeej tsis tso koj tseg, nws yeej tuaj yuav kom tau koj. Tab sis tej zaum koj tus hluas nraug tsuas tham koj ua si laug hnub laug hmo xwb, nws thiaj li tsis txawj tuaj yuav koj. Koj tus txiv ntawm ko yog ib tug neeg zoo ntsej zoo muag zoo tes zoo taw thiab, es tsis txhob chim chim nws sau siab hlo los mus nrog nws ua neej. Neb nyob li ib ob xyoos tom ntej no, neb muaj li ib ob tug me nyuam xwb, ces neb yuav txawj sib hlub li tej niam tej txiv, li tej neeg zej zog sawv daws lawm thiab. Es neb mus ua liaj ua teb los yuav tsum mus ua ke nraim, mus ev dej ev taws los yuav tsum ua ke nraim. Yuav noj ib pluag los ob leeg noj mov ua ke, nyob ua ke. Yuav pw ua ke los ob leeg pw ib txaj thiaj li sov siab, thiaj li sov tsev, thiaj li tau luag na. Ces Ntxoov Yias hais li no tag rau nkawd ces Ntxoov Yias txawm dhau mus lawm. Ces hmo ntawd ob niam txiv mus pw pem teb, ces nkawd luaj luaj teb ib hnub yuav tsaus ntuj, ces nkawd txawm tsis tau muaj lub tsev teb zoo pes tsawg ces muaj ib lub nyuag txhab nyob rau ntawd. Lub txhab no mas nws yeej siab siab, siab li ib tawm neeg no ces ua lub nyuag lawj rau saud ces mus pw saum txhab, ces rauv lub nyuag cub tawg hauv qab txhab thiab. Ces nkawd txawm nyob nyob lig tsawv, ces tus txiv txawm hais rau tus niam hais tias, Koj niam, lig lig lawm wb mus pw os. Ces tus niam chim chim, tus niam yeej tsis xav nrog tus txiv pw li, ces tus niam tias, Koj tsij mus pw koj, kuv mam li pw hauv qab txhab no xwb. Ces tus txiv tias, Koj niam, koj tsis los pw tsis tau luag hos, kuv siab tsis kheev lawm. No no thiab wb ob leeg mus pw saum txhab saud thiaj li tau luag. Ces tus niam tias, Koj tsij mus pw koj, saud thiaj yog koj lub txaj lub chaw. Kuv nyob ntawm no xwb, kuv mam nyob ib hmos rau taws nte ib hmos xwb kuv yeej nyob tau. Ces ua tsis tau li cas, tus txiv yuam tsis tau lauj, ces tus txiv txawm nce mus pw rau saum lub txhab lawm. Ces tus niam rauv rauv taws nyob nyob ntawm qab txhab ntawd lig zuj zus lauj, ces ua cas txawm hnov ib lub suab plis koom kuam quaj quaj puag nram qab teb puag nram kwj ha, Koob kuav, koob kuav. Ces tus niam hnov dheev, Ab, ua cas lig lig no lawm hnov ib lub suab koom kuam quaj quaj, ces txawm txias txias siab ntag lauj. Ces ab, yuav nce mus pw saum txhab los kav liam ne. Ces nws txawm xav tias, Ab, kav liam mas, lub niag suab koom kuam ntawd nws quaj nws puag nram kwj ha xwb, nyaj yuav tsis ua li cas. Ces ua cas quaj nce zus nce zus los rau pem no ces txawm hnov ib lub suab hais tias, Ub, zoo nkaus li muaj ib niag qav nyob pem, sim mus muab ci noj seb. Ces tus poj niam txawm mloog tau li no lauj, ces tus poj niam txawm xav zoj, Ub, ntshe yog hais kuv lauj. Ces tus poj niam ntshai ceev ceev, ces tus poj niam thiaj li nce tsuag tsuag saum tus ntaiv nce mus saum txhab, ces khob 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 tus txiv ces thiaj li qhib qhov rooj, Ub, koj txiv, tsis tau luag, plis koom kuam quaj quaj li, kuv mam li los nrog koj pw os. Ces tus txiv thiaj li rub zog tus niam los pw ntawm ib sab, muab pam los kauv nkawd ob leeg pw sov so hmo ntawd. Ces ib nyuag chim xwb ntag no na, tus plis koom kuam ntawd quaj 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 los ze los ncig nkawd lub txhab ntawd ces ua cas xauj no mus rau hauv qab txhab ntawm cov niag kis nruab ntawd hauv, ub, ua cas yog ib tug me nyuam tub los muaj ib niag ntses txhiab txhiab ntawm nkawd lub qhov cub ntawd ntag no lauj. Los zaum ntawd muaj ib niag ntses txhiab txhiab muab ci ci noj. Ces nyob nyob ib nyuag chim ntev loo nws muab tus ntses ntawd ci siav siav muab noj tag, ces nws txawm mus lawm thiab no. Ces ua cas rov qab hnov lub suab koom kuam quaj quaj puag nram qab deg lawm. Ces kaj ntug tag kis ob niam txiv ntawd sawv los, ces txij thaum ntawd los mus ces tus niam cia li zoo siab hlo, tsis ntxub tus txiv tsis cem tus txiv, mus qhov twg los xav nrog tus txiv ua ke nraim. Noj mov los noj koom tsum, mus ev dej ev taws los mus ua ke, pw los yeej pw koom ib txaj kom sov tsev sov siab thiaj li tau luag. Ces txij thaum ntawd los tus poj niam thiaj li zoo siab hlo nrog tus txiv ua neej. Tsis ntev tom qab no nkawd kuj muaj me tub me nyuam puv vaj puv tsev ua neej xws luag lawm thiab. Ces Ntxoov Yias ho taug kev mus lauj, taug taug kev mus txog rau ntawm ib txoj kev ua cas muaj ib co ntsaum nab coob coob tag kev tab tom muaj ib tug laum kib tshooj caum tom mas tsis paub hais tias tus laum kib tshooj mas tsis tau kev khiav li. Pawg ntsaum nab ntawd mas loj heev, cov tuaj tid los muaj, ho cov tsis tuaj tid los muaj. Ces Ntxoov Yias mus txog ntawd ua cas zoo li cov ntsaum no yuav mus coob tag npaum muab tus laum kib tshooj caum tom ces Ntxoov Yias thiaj li muab kiag nws rab ntaj tib dig tus laum kib tshooj pov rhees tom ntej ces rho plaws ntawm cov ntsaum ntawd mus ces tus laum kib tshooj thiaj li khiav raws txoj kev ntawd puag tom ub. Ces tus laus Kib Tshooj txawm khiav ceev ceev rau tom hav fab lawm, ces Ntxoov Yias ho mus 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 txog rau ntawm ib lub roob tsua loj loj tag kev hauv no ces yog ib tug dej ntws rau puag nram kwj ha lawm. Ces lub roob tsua ces yeej nyob hauv no ntsia ntsoov rau puag saum ub li ntag. Ces Ntxoov Yias los txog ntawd, ub, yuav tsaus ntuj lauj, nqhis nqhis dej thiab ces txawm los de kiag daim nplooj muab kauv kiag tau ib lub tais tais, ces kiag dej haus ib ob pas. Ua cas hnov ib lub suab hu puag saum hauv tsua tuaj ntag, Koj mus dab tsi os? Ces Ntxoov Yias mloog mloog, Ab, ua cas hav zoov nuj txeeg li no leej twg lam hu kuv ne? Ces nws thab nws quav ntsej nws tsis teb li thiab. Ces nws rov qab muab daim nplooj ntawd ce ob peb nyuag pas dej haus. Ces rov qab hnov kiag hu ib suab saum hauv tsua tuaj, Koj mus dab tsi os? Ces Ntxoov Yias yeej tsis teb li ntag, ces Ntxoov Yias thiaj xav zoj, Ab, yuav tsaus ntuj thiab tuaj ib hnub no tshaib plab lawm. Ces nws txawm txiav tau ob tug nyuag xyoob ces nws txawm mus raws tus nyuag kwj dej hauv mus nkaug ntses, seb puas tau ob peb tug ntses nws yuav ci noj hmo ntawd. Ces Ntxoov Yias thiaj li txiav tau ob tug nyuag xyoob ces thiaj li mus nkaug tau ob peb tug ntses ntawm tus nyuag dej ntawd. Ces nws txawm hla ntawm lub qab taw tsua ntawd me ntsis los rau puag tom ntej no ces ub, tsaus ntuj lauj, tsis paub mus lawm. Mus ntxiv los xyov puas muaj chaw so thiab xyov puas muaj zos lawm. Ces kav liam lam pw ntawm lub qab taw tsua no lauj. Ces nws thiaj li mus nrhiav kiag tau ib qho nyuag chaw muaj ib lub pob zeb loj loj tag kev no ces nws pw kiag hauv lub qab pob zeb ntag. Ces txawm rauv taws ces thiaj li muab cov ntses ntawd coj los ci, ces nws yuav noj. Ces nws ci ci cov ntses ntawd ib nyuag pliag tsaus ntuj kiag xwb ua cas hnov ib lub suab nrov xuav puag saum hauv tsua los ntag lauj. Ces ub, saib zoj ua cas tib tug nab mas loj tsis loj lauj. Ces Ntxoov Yias sawv tsees muab nws rab ntaj rho hlo, cug kiag tsam ib tus nab ya los tom nws ces tau tua tus nab ntag. Ces ua cas tam sim ntawd hnov ib lub suab nrov rhev ya kiag tom ib phab pob zeb los ua cas yog tib tug laus Kib Tshooj mas loj tsis loj dav tsis dav, dav npaum nkaus li cov txiag qhov rooj peb nyob teb chaws Amelikas no ntag. Ho tib tug mas ntev npaum nkaus li 100 fij tej ntawd ces ya loo los khawm nkaus tus nab lub caj dab ces tus nab mas nws txawj kauv tab sis mas ho kauv tsis tau tus laus Kib Tshooj ntawd ces tus laus Kib Tshooj tsawv nkaus tus nab lub caj dab ces khawm nkaus cov tes taw qhwv tag nrho tus nab lub cev ces muab tus nab xo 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 caj pas ces ub, Ntxoov Yias saib zoj tsis tau los Ntxoov Yias thiaj li nce kiag rau saum qaum pob zeb sawv kiag saud saib ces tus nab thiab tus laus Kib Tshooj mas tsis paub tias sib kauv mas nplawm cov ntsuag xyoob ntsuag ntoo hauv mas tu tus yees ntsoog tag li. Tib pliag ntawd ces tus laus Kib Tshooj muab tus nab xo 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 caj pas tu tag ces tus nab ib ce xoob zus xoob zus xoob zus ces tus nab cia li tuag ntawd ces tus laus Kib Tshooj tso plhuav tus laus Kib Tshooj nrov xuav rov qab lawm. Ces ub, nab tuag tib tug zoo li cas ntawd ces Ntxoov Yias thiaj li nqis kiag rov qab los hauv no. Ub, saib nab tuag lawm ces kav liam thiab tsaus ntuj lawm ces tsis paub mus lauj, twb npaj los pw qhov no lawm ces rov qab mus muab lub nyuag cub tawg kho zoo zoo rauv rau, rov qab muab nws cov ntses coj los kho zoo zoo rov qab ci rau. Ces ci ci nws cov ntses siav ces nws noj hmo tag, ces nws nkees nkees ces nws txawm pw lawm. Ces thaum nws tsaug zog ntawd ces txawm muaj ib tug los ua npau suav rau nws hais tias, Ub, kwv tij, koj yog ib tug neeg ncaj ncees siab dawb siab zoo, zoo qhov hais tias koj los pab tau kuv tom kev, es kuv thiaj li tsis raug cov ntsaum nab ntawd tom kuv xwb. Yog hais tias tsis muaj koj los pab kuv ces kuv twb raug cov ntsaum nab ntawd muab kuv tom tuag lawm. Es thaum lub sij hawm koj ntsib teeb meem li no, kuv thiaj li los pab tau koj, es kuv los qhia li no rau koj xwb. Ces Ntxoov Yias tsim dheev rov qab los nws txawm xav, Ab, ua cas kuv lam npau suav li no ne? Tus kab laus Kib Tshooj uas los tom tus nab no, ntshe yog tus uas kuv tau cawm nws tom kev tiag. Ces hmo ntawd nws txawm rov qab tsaug zog ces tag kis pom pom kev ces nws sawv los ces Ntxoov Yias txawm rov qab mus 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 txog rau ntawm ib lub zos Hmoob ces ub, yuav tsaus ntuj lauj. Ua cas cov Hmoob nyob hauv lub zos hauv mas tawm tuaj mus tham ntsuag qees tham ntshoo nrooj ho, hnov suab quaj suab nyiav zom zaws. Ces Ntxoov Yias mus txog Ntxoov Yias txawm nug lawv hais tias, Yog ua li cas rau nej lub zos no lawm es cas nej yuav quaj tag npaum li? Ces cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob ntawd thiaj li hais tias, Ub, txiv hlob lauj, twb yog peb muaj ob tug niam txiv nyob rau peb zos no ces nkawd mus saib neej tsa rau puag nraum lub zos nraud mas mus ob hnub ob hmos thiaj txog na. Tab sis nkawd mus txog puag nraum ub nraud xwb ces ntshe tsaus ntuj lawm. Nkawd pw nraud ces muaj tsov los muab nkawd tom, thiab tsov muab nkawd tom noj ua dog ua dig xwb ces thaum muaj neeg dhau kev los mus pom lawv los mus qhia rau peb, peb mus saib ces yeej tsis zoo yuav, yeej tsis zoo muab coj los tu zam, yeej tsis muab coj los ua dab ua qhua ces peb cia li muab nkawd faus ua dog ua dig rau puag nraum roob nraud xwb. Peb hlub peb tshua peb thiaj li quaj xwb. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Ub, yog li no txhob nyuaj siab, hmo no tsaus ntuj lawm cia kuv thov nej tsev so pw ntawm no ib hmos, tag kis kuv mam li mus saib seb kuv yuav ua tau li cas na. Ces hmo ntawd ces Ntxoov Yias thiaj li thov lawv tsev so pw ntawm lawv lub zos ntawd ib hmos tag kis kaj ntug. ces Ntxoov Yias thiaj li sawv ntxov ntxov rov qab taug kev mus na. Mus mus txog ntua ntawm qhov chaw uas tsov tom tom neeg ntawd mas lub caij ntawd mas ntu kev ntawd mas tsov tom neeg heev na. Ces neev tsov pawg lug, plaub hau neeg pob txha neeg mas pawg pes lug qab ke qaum ke ho neev tsov loj laig ntawm tej xwb. Ces ub, tsaus ntuj lauj, yuav rov qab los deb, yuav mus los ntshe yuav tsis muaj zos lawm tiag lauj. Yog li no Ntxoov Yias thiaj li mus txiav tsuag tsuag tau ib co las ntoo luaj nkaus plab hlaub no, coj los sib khuam sib qhaib tsuag tsuag sib teem tsuag tsuag ua tau kiag ib lub chaw zoo nkaus lub lub nkuaj npua ntag. Ces muab cov las ntoo loj loj coj los tav tsuag tsuag rau sab saud tib si. Ces Ntxoov Yias thiaj li mus txiav kiag ob tug las ntoo loj loj tag kev ntev ntev coj los caws kiag tau ob rooj nta npuj. Cov nta npuj no mas thaum tseem me nyuam yaus cov laus yeej qhia qhia kuv, kuv yeej txawj cuab txawj caws thiab. Tab sis ntev heev lawm ces kuv tsis paub xyov rooj nta npuj ntawd nws cuab li cas caws li cas lawm. Tab sis mas tus las ntoo ntev ntev no tod ces lawv muab ib tug hmuv xyoob los yog ib tug hmuv ntoo coj los rhais nkaus rau ntawd ruaj ruaj ntse ntse ntawd ces lawv rub kiag tus nta npuj li pem no los mus, lawv caws kiag ces muab thooj nqaij los yog yam uas koj yuav cuab tus tsov ntawd rhais nkaus rau nrad los yog tso rau ntawm txoj kab tsov ntawd. Ces lawv rub los mus rhais nkaus pem no ces tus tsov los mus ncaj ces rooj nta npuj ntawd txhais pem no los mus teg ntsia nkaus tus tsov lub duav plab tshab plaws xwb na. Ces Ntxoov Yias thiaj li caws tsuag tsuag tag nrho nws ob rooj nta npuj ntawd ces tsaus ntuj kiag lauj, ces nws thiaj li khiav kiag nkag los rau hauv lub tsev nkuaj npua uas nws ua tseg cia ntawd ces nws yeej ua tau lub tsev npua ntawd dav fo kom txaus rauv taws rau hauv thiab. Ces yeej muab cov las ntoo coj los thaiv ntom ntom ib ncig ntawd ho muab ib co nqaj ntoo coj los thaiv saud tib si kom tsov nce txhob tau los rau saud thiab. Ces nyob ntawd lauj, rauv taws nyob nyob ntawd ib ntsis ces ub, tsaus ntuj heev lauj, hnov suab tsov quaj me me mlaus mlaus ho nyooj laws nram tej pem tej los ntag lauj, tsis paub xyov ib ob tug los xyov pes tsawg tus li ces ua cas hnov tsov nyooj nyooj los ua cas hnov kiag ib rooj nta npuj txhais nrov phooj no ces hnov kiag lub suab quaj nrov mlaus no xwb ces paub kiag tias mag ib tug lauj no ces nyob nyob ib ntsis ces tsov nyooj nyooj ncig ncig ib cheeb tsam ntawd ua cas txawm sim hnov kiag ib rooj nta npuj thib ob txhais nrov phooj no ces hnov kiag ib tug tsov txawm sim quaj nrov mlaus no ntawd thiab ces paub hais tias mag ib tug ntxiv thiab lauj ces Ntxoov Yias nyob twj ywm hauv lub tsev nkuaj npua hauv ces nws ua mov noj tag ces pw mloog ces hmo ntawd tsov quaj ib hmo los ncig ntawd mas tsis paub tias tsov los muab tsis tau nws rau qhov tias nws thaiv cov ntoo ntawd zoo dhau ces tsov los dawj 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 tsis tau ces ib hmo kaj ntug ces yuav kaj ntug lauj ces tsov khiav tag lawm na ces nws mam li tawm los saib ub tsis muaj dab tsi lauj. Ces nws thiaj li tawm ntawm lub tsev nkuaj npua ntawd los ces saib ces ob tug tsov mas txaij nraug zees tuag ob tug nyuag txhav qhi, nta npuj mas chob ua nws plab tshab plaws rhais nrees ntawd tuag ob niag txhav qhi ces txij thaum ntawd los ces ntu kev ntawd ces cov neeg tuaj mus dhau kev txog ntua ntawd ces tsaus ntuj lawm yeej tsis zoo yuav mus li lawm, yuav mus los deb yuav rov los deb ces lawv tuaj txog qhov ntawd ces yog hais tias lawv tuaj tsawg no ces lawv cia li tuaj pw ntawm lub tsev nkuaj npua ntawd xwb. Ho yog hais tias lawv tuaj coob no ces lawv mam xeem rov qab mus txiav ntoo txiav las ntoo, cov las ntoo luaj ncej puab ntawd coj los mam li xeem ua dua ib lub tsev nkuaj npua rau kom txaus sawv daws pw ntag. Mas yuav tsum ua npaum li no es tsaus ntuj tsov thiaj li los muab tsis tau los tom tsis tau yus no na. Rau qhov ib cheeb tsam ntawd mas muaj tsov heev li. Ces lub roob nkuaj npua no mas tam sim no tseem nyob na, lawv cov laus paub kawg os, nyob rau sab ze ze ntawm Looj Ceeb Xam Thoos ntawd ntag. Lub roob nkuaj npua no koj mus txog ntawd ces tej nkuaj npua yeej nyob pawg pes lug qab kev qaum kev li rau qhov tias cov neeg tuaj mus coob coob thiab tej lub chaw qub qub lawm ces lawv tsis siv lawm ces lawv mam xeem ua dua lub tshiab ces koj mus txog ntawd ces yeej pom nkuaj npua pawg pes lug qab kev qaum kev kuj tsis yog yuav ntau ntau tab sis mas kuj muaj ob peb lub nyuag nyob qab kev qaum kev thiab ntawd. Ces peb cov me nyuam tom qab no peb tsis paub ces peb xav tias luag tej laus hais tias roob nkuaj npua no es mus txog ntawm ntawd es yuav tau ua ib lub nkuaj npua es muab yus cov npua coj mus tso rau hauv los ua cas. Tab sis mas tsis yog na, qhov chaw ntawd yog thaum muaj muaj tsov tom neeg li no ces lawv cov laus mus txog ntua ntawd ces ib hnub ob tog tsaus ces yeej tod los deb zos tom no los deb zos ces lawv yuav tau ua lub roob, lawv yuav tau ua cov nkuaj npua ntawd pw hauv mas tsov thiaj los muab tsis tau. Yog li no thiaj li muab qhov chaw ntawd hu ua roob nkuaj npua no. Ces Ntxoov Yias txawm taug taug kev mus mus txog rau tom ib lub zos Nplog ua cas hnov neeg quaj nyiav zom zaws. Ces Ntxoov Yias mus txog thiaj li mus nug lawv hais tias yog ua li cas nej yuav quaj ua luaj li. Ces cov kwv tij Nplog nyob rau hauv lawv thiaj li tias, Ob, peb tus ntxhais no nws tau mus dai tuag rau puag tim tsob ntoo tid. Yog li no peb thiaj li muab nws coj los ua dab ua qhua, peb hlub peb tshua peb thiaj li quaj xwb. Ces saib saib tus ntxhais ntawd yog ib tug phem phem quav, ces yeej tsis tau tham ib tug hluas nraug, yeej tsis muaj ib tug hluas nraug nyiam li. Ces nws ntshaw ntshaw kev nkauj kev nraug, nws ntshaw ntshaw kev hlub, yog li no tsis muaj leej twg nyiam, tsis muaj leej twg kam yuav nws li, nws thiaj li tau mus dai tuag rau puag tim tsob ntoo tid. Yog li no Ntxoov Yias thiaj li tau hais rau cov kwv tij Nplog ntawd hais tias, qhia li no rau nej na, tsis hais nej cov Nplog los yog peb cov kwv tij neej tsa Hmoob, yog hais tias leej twg tuaj mus dhau lub roob tid es rov qab mus txog vaj txog tsev mus txog chaw so, tsis muaj mob muaj nkeeg, tsis muaj mob yam tes yam taw, tsis raug dab tsog tsuam los kav liam na. Tab sis yog leej twg tuaj mus dhau lub roob tid rov qab mus txog vaj txog tsev mus txog chaw so, ho lam muaj mob muaj nkeeg mob yam tes yam taw, thiab ho lam raug dab tsog tsuam no ces nco qab ntsoov nej yuav tsum txiav ib leeg ib tug qau ntoo coj tuaj tso rau tim lub hauv paus ntoo tid, rau qhov tus ntxhais no yog ib tug ntxhais nkauj xwb, tsis tau chwv ib tug hluas nraug li. Yog li no nws yeej xav tau kev nkauj kev nraug, xav tau kev hlub los ntawm txhua tus txiv neej. Qhov no yog ib qho nws xav yuav xav tau, yog li no nws thiaj li tau mus tuag rau tim qhov chaw tid lawm. Mas tom ntej no mus nej leej twg ntseeg li kuv hais los nej nco qab ntsoov ua li ntawd, nej thiaj li tsis muaj mob muaj nkeeg, nej thiaj li tsis raug tus dab tsog tsuam no na. Ces Ntxoov Yias hais tag li no ces Ntxoov Yias txawm rov qab taug kev mus lawm. Ces txij thaum ntawd los mus lauj, cov kwv tij neej tsa Hmoob thiab kwv tij neej tsa Nplog tuaj mus dhau lub roob ntawd, ces lawv yeej txua ib leeg ib tug qau ntoo pov rau ntawd, muab fij rau tus ntxhais uas tuag ntawd kom nws khaws coj mus siv. Ces cov neeg feem coob uas lawv ua raws li Ntxoov Yias tau hais, thaum lawv tuaj mus txog ze rau ntawm tej thaj chaw lub roob ntawd xwb, ces lawv twb txiav ntoo zoj zeeg ib leeg txua ib tug coj mus tso rau puag tim lub hauv paus ntoo tid, muab fij rau tus ntxhais ntawd. Lawv txawm yuav mus pw zos, mus pw rau tej qhov chaw so, mus laij hav zoov xwb los xij, lawv kuj mus pw ntsiag to, tsis muaj mob muaj nkeeg, tsis muaj dab ntub npau suav, tsis muaj dab tsog tsuam lawv. Tab sis muaj ib txhia neeg plhom moj, thaum lawv tuaj txog ntawd lawv hais lus khav theeb, hais lus li ub li no, ces lawv tsis ua raws li Ntxoov Yias hais. Lawv txawm dhau kev, lawv txawm yws daws dos lawm xwb. Lawv txawm mus txog chaw, txawm mus txog tej qhov chaw so, tej ntu kev, tej yam kev yam ncua, lawv pw ces yeej muaj mob muaj nkeeg, mob yam tes yam taw, thiab yeej muaj dab ntub npau suav phem, yeej muaj tus hluas nkauj dab ntawd los caij los tsuam lawv ib hmos ib hmos li. Yog li no tom qab no lawv thiaj li muab lub roob ntawd hu ua lub roob Qau Dab no. Peb cov laus tam sim no yeej pom ntsoov los txog niaj hnub no, thiab peb yeej niaj hnub hnov cov laus hais. Lub roob ntawd tshwm sim puag thaum xyoo 1940 tawm los lawm. Niaj hnub tam sim no cov neeg dhau kev mus mus los los, koj saib tej pawg ntoo uas lawv txua pov rau ntawd ces yeej txij ob peb lub tsev li lawm, rau qhov ntau caum lub xyoo los lawm. Yog li no tsis hais tus caij tsheb tus mus ko taw los txog ntawd xwb ces yeej txua ib leeg ib tug pov rau qhov ntawd. Koj mus pom ces yeej tej pawg txij tsev ob peb lub tsev cuag tej lub roob li lawm xwb. Mas qhov chaw ntawd lawv thiaj li muab hu ua roob Qau Dab no, thaum ub qhov keeb kwm los mus li ntawd. Ces thaum no Ntxoov Yias thiaj li rov qab taug kev mus ntxiv, ces nws mus mus tas zog lawm. Yog li no tsis paub hais tias nws tseem yuav mus ntsib dab tsi ntxiv, puas yuav mus pab lwm leej lwm tus qhov twg ntxiv. Cia peb mam li sib cog soj qab mloog txuas ntxiv rau zaj tom ntej no. Es thov sawv daws nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua.